Kiag li no lawm ntag. Saib seb nrau li cas na. Sab npawm lub, sab npawm lub, sab npawm lub. Ua kub zoo ib tug. Txhob ib kub los mam daj, mam daj, mam daj, mam daj. Tawv lawm, daj lawm. Tawv lawm. Daj ib kub lawm. Ua zoo. Mam daj, mam daj. Ib lub xwb. Mam daj. Lus li. Ua. Nyom li daj. Nplaum zoo daj. Nplaum zoo, nplaum zoo, nplaum zoo. Nplaum zoo. Nplaum zoo, nplaum zoo. Nplaum kom zoo, nplaum kom zoo. Yus ua txawj tshaj lawv lawm tsis ntshai. Ua kub thiab. Yus los yeej txawj thiab ua zoo. Ua lawm. Yus txawj tshaj lawv lawm tsam no lawm. Ua zoo. Ua zoo. Kub los yus txawj, zog los yus txawj tsis ntshai. Ua zoo, ua zoo. Ua zoo. Lwg los mus. Lwg kiag los mus. Tsis ntshai na. Tsis ntshai, tsis ntshai, tsis ntshai. Tawv tas tas daj. Ua zoo. Tshuav li koj na. Ua zoo. Ua zoo, yus tshab tsis tau lawv los koj lawm. Kwv los. Au lawm. Ua zoo. Tau maj tseem nrau. Ua zoo, ua zoo. Tawv tas tas. Koj ces tau noj khob noom kiag yawg. Tawv tas tas. Heev tas tas. Yog kub ntev mas ntshe ploj tag li. Kav liam. Yeej kiag lawm. Saib na tsoom phooj ywg na, muab Tsham Hawj tus ntawm no tso nrau nrog uas Zeeg Ib na. Nyuj kwv tij yam xwb, saib seb yuav nrau cas na tsoom phooj ywg na, muab xuab peb saib xwb na. Saib na, tus no yog Xyooj Pov Hawj tus na, cab npab nas los yog tus nyuj Zeeg Ib xyoo tas los ntawd na. Saib seb yuav nrau cas na npaj no na tsoom phooj ywg na. Lom zem xwb xwb li ntag khub no. Khub no ej heev na. Nyuj kwv tij txiv tub xwb, saib seb puas yuav nrau li cas na. Saib na, khub no nyuj loj lawm na tsoom phooj ywg na. Nyuj kwv tij txiv tub xwb, muab xuab peb saib xwb na, seb yuav haib npaum li cas ntag. Ob tug no lom zem xwb xwb li ntag tsoom phooj ywg. Saib seb yuav zoo li cas na, nrau xwb xwb li ntag na. Qhov tsis nrau tsis hais li ntag. Saib seb yuav zoo li cas los zoo zoo los teb ib teg ntag na. Tsis tau kiag li, tsom haib tiag tiag los cov yawg. Tsiv tiag tiag, tsiv tiag tiag, Zeeg Ib yeej kiag li no ntag. Tsis tau txaus siab pes tsawg na, cia seb na, puas yuav los ntxiv lawm. Seb yuav zoo li cas ntag. Tseem tsis tau txaus yees pes tsawg na. Maj mam maj mam nqe kom tau tso. Rov qab siav kiag ib lwm ntxiv seb yuav zoo li cas na. Cab zias neb tuaj los. Heev tas zog los. Saib dawb. Rov qab los kiag los, yog siab kiag los. Yeej kiag lawm na, Zeeg Ib na. Tsiv tas zog vees tas zog los. Thib ib kiag li na. Tsiv tiag tiag na tsoom phooj ywg na. Tej ib teg ntswg yeem los ces kuv nyob nraim zog xwb seb puas pom zoo li cas na. Tsiv tiag tiag na Zeeg Ib na, tsis yooj yim kiag na. Zoo nraug thiab kub xwm yeem tas zog li ntag. Nrau lawm ces muaj ev li ntag na tsoom phooj ywg na. Heev tas zog li ntag. Tus nej pom cab nkag loo ntawm no yog Nom Lwm Yaj tus, yog ib tug nyuj sawv daws xav pom thiab xav saib nrau tshaj plaws li. Hnub no sawv daws tau pom li lub siab uas niaj hnub xav ua hnub ua hmo thiab niaj hnub tos rawv lawm ntag. Nrau xwb xwb tsis nrau tsis muaj li. Rau kiag lawm lauj. Txav li me ntsis lawm. Txawj tiag tiag li. Muaj cawm kawg nkaus li. Nom Lwm Yaj tus ntawm no nrau nqa kiag Ntxoov Tsua Lauj tus ib kub li qhov nej pom no. Ua rau Ntxoov Tsua tus tau txav tawm plaws lawm thiab. Muaj ceem tiag tiag li, tom khub no peb tias nqa xwb xwb os, los ntawm kuv ib nyuag zam nyuj me ntsis lawm ntshe yog plam me me qhov thaum plam ntawd. Txawj tiag tiag li. Ua rau Nom Lwm tus no los kuj yeej ceg thiab, tus no sawv daws yeej paub tias tus nyuj txawj heev li thiab nrau zoo kawg nkaus li. Tsis xaiv chaw tsis xaiv chav hlo li ntag, txog twg puav leej nrau thiab nrau twg puav leej nqa tas huv li xwb. Tshaj qhov sawv daws xav lawm kwv tij. Muaj ceem txaus saib kawg nkaus li lawm. Nqa kiag sab kub xis no ua rau tus liab tau txav tawm plaws lawm. Ua kub zoo li tub. Tawv lawm, dag lawm. Tawv lawm. Ua zoo eej. Nyom lawm dag. Nplaum zoo dag. Nplaum zoo, nplaum zoo, nplaum zoo. Nplaum zoo. Nplaum zoo, nplaum zoo. Nplaum kom zoo, nplaum kom zoo. Yus ua txawj tshaj lawv lawm tsis ntshai. Ua kub thiab. Yus los yeej txawj thiab ua zoo. Ua lawm. Yus txawj tshaj lawv lawm tsam no las. Ua zoo, ua zoo eej. Kub los yus txawj, zoo los yus txawj tsis ntshai. Ua zoo, ua zoo eej. Ua zoo eej. Lwg los mus eej. Lwg kiag los mus. Tsis ntshai na. Tsis ntshai, tsis ntshai, tsis ntshai. Tawv tas tas dag. Ua zoo eej. Tshuav li koj na. Ua zoo eej. Ua zoo eej, yus tshab tsis tau lawv los ko lawm. Kwv loo. Au lawm. Ua zoo eej. Tau maj tseem nrau. Ua zoo, ua zoo. Txawj tas tas eej. Koj ces tau noj khob noom kiag yawg. Txawj tas tas. Heev tas tas. Yog kub ntev mas ntshe ploj tag li. Kav liam. Eej yeej kiag lawm.